Si Bolong sebutannya, Kampung Duri tempat tinggalnya. Ingat si Bolong, belasan tahun menjadi jiwa penyamun. Raja tega, kejam nih manusianya. Baik, satu ingatan dua pikiran. Sebelum si Bolong panggil kawannya, dor bumi lempar ke pelan bagaimana mestinya. Iya, rasa cukup tidak kurang suatu apapun. Ini hari si Bolong panggil kawannya. Weh, anak. Ya bang, ada bang manggil saya. Mana kawan buat lagi? Ada di belakang. Nah, Kemana lu? yuk. Bang, sudah apa manggil saya bang? Pada ngapain lu di dalam? Ya, saya ngasah golok. Ngasah golok? Suara, iya. Sini lu. Ya. Jadi begini, Gober. Ya. Pelor, Ya. yang dikatakan kita sebagai seorang jawara, Ya, benar. bisa dibilang buas. Makan pengen enak, Wede. rokok pengen putih, Emang itu tujuan. kopi udah pasti hitam. Betul emang. Warna hitam. Jadi begini, Gober. Ya, baik. Pelor, Ya. yang namanya gua jagoan, Ya. gua punya inceran. Siapa itu bang? Anak perawan dari pinggir rawa, gua denger itu kalau nggak salah namanya si Renata apa siapa itu. Cantik namanya udah bagus, orangnya udah bagus, cantik. Jadi begini Gober, Ya. sebelum kita berangkat, Betul. karena gua denger babanya itu bukan orang sembarangan. Suara tuh, suara tulen berarti. Wede. Jadi begini, sebelum kita berangkat, Ya. gua pengen lihat pendapat lu berdua. Jadi abang pengen ngetes saya. Biar nggak malu-maluin di sono ntar lu. Baik, kapan waktu bang? Ini hari. Nah, sekarang giliran lu. Mau kemana, Bang? Yang gue pengen tes. Weh, jadi ngetes saya, Bang. Iya, udah jelas. Waduh, boleh kapan waktu? Ini hari. Baik. Gua rasa sekarang udah cukup. Jadi permainan saya. Gua lihat udah cukup, udah nggak kurang. Sekarang kita berangkat ke rumah Bang Rojali. Oh, jadi ke rumah Bang Rojali nih. Yang punya garisnya orang Gua cantik. pengen datengin itu. Dia punya anak. Ayo, kapan waktu, Bang? Ini hari kita berangkat. Baik, baik. Berangkat ke tempat Bang Rojali. Jemput dia punya perempuan. Masih jauh. Dari dulu sudah dibilang, tetap hati pasti buat apa? Ai, siapa kulon, siapa wetan? Perawa dibilang jago. Ah, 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 ah. Bukan ngojek, Bang. Eh, Bude. Lihat jaga di sana, Bang. Di mana? Oh, di lalu. Bukan itu mah. Bukan. Siapa? Ya. Dibilang Rojali anak kampung Rawa dibilang jago. Punya anak satu perawan. Wah ilah kecilnya imut-imut biasa. Siapa, Bang? Anak saya Siapa namanya? Pengen tahu aja lu. Jelas lah. Pasti. Ya baik, sebelum saya panggil anak perawan saya. Bador bumi lempar ke pelan gimana mestinya. Baik, rasa cukup Rojali jagoan. Jagoan. Iya. Ada tanding. Ren, Iya, Pak. anak bapak. Sini, Nong. Iya, Pak. Waduh. Salim. Cantik juga ya. Aduh, Pak. Itu apaan gede banget? Oh, ini mah kolang kaling. Iya. Dari mana, Pak itu, Pak? Ini. Bang Rojali, Hei, mana kemana dia, Bang? emaknya. Ah, Emaknya lagi pulang kampung gara-gara corona belum balik-balik. Waduh. Jadi takut pulang tuh. Aku pulang. Waduh. Ini encing lu mana encing lu? Dalam, Pak. Coba panggil Cing Yayat lu. Cing. Eh? Ayat. Ya, ada apa lagi? Wah, Ya. ini begini bang. Ya. Lu masuk ke dalam. Gua ngomong sama encing lu. Masuk dulu ya, Pak. Ya. Ya. Cing. Bikin air, Neng. Penting mah. Ayo, Kasih kopi kalau ada kopi. Ini begini ya. Ya. Ya, Lu tahu sendiri. benar. Sebelum kita berangkat ngajak Renata ke sawah, Ya. lu juga gua pengen tahu sampai di mana batas gua. Waduh. Hah? Ibarat mobil gua mau tes lu. Mau dites. Ya. Kapan hari, Bang? Ini hari, ayo. Ya. Ayo. Udah. Ah, Tahan aja. gua rasa Ya. cukup ya. Iya. Ibarat kalau buat sedepak orang mah lumayan. Benar. Ren, sini Nong. Ini begini Neng, Iya, Pak. lu kan tahu sendiri. Lu sama gua tinggal berdua doang mencing lu. Benar, Pak. Ah, emang sampai kapan lu mau sendiri aja? Ya, belum ada jodohnya bagaimana, Mbak? Ya jodoh kalau lu ngedekem aja, kalau kagak dicari nggak bakal ketemu, Ren. Betul. Hah? Betul itu mah. Serah Bapak aja dah. Sekarang begini, Ren. Ayo ikut gua jalan-jalan. Lu biar tahu namanya lu anak gua sampai di mana batas tanah bapak lu no sawahnya ya. Pak. Ayo, Ed. Hah? Ya, baik. Saya rasa cukup buat mendidik anak saya. Ya, namanya punya anak satu. Kalau bukan gua yang jaga, ya. Siapa bilang tidak disayang? Abang Rama, Abang Manur. Siapa bilang tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang? Siapa percaya terbayang-bayang untuk Bapak Jaya semuanya. Ayo. Kalau kue roti dalam. Dari dulu sudah dibilang ada hati pasti buat apa? Jangan jauh-jauh dari anak gua. Ini anak gua satu-satunya. Ayo. Oh, lihat. Oh, sama, Bang. Pokoknya nanti jalan-jalan nanti. Itu tanah gua. Ya, lu bilang sama dia, ya. Lu tanyain aja, pokoknya yang sawah yang mana. Ayo, ayo, ayo. Thank you. Ini bangsa 2-3 bulan lagi kita udah panen. Wah, lihat sawah udah pada kuning-kuning. Iya, Ah, lo telur keong aja udah pada berderet. Ah, pokoknya Renata jangan jauh-jauh kalau lagi panen. Iya, Pak, Ini iya, Pak. ngomong-ngomong, Baba mau ke belakang dulu. Mau ngapain, Pak? Mau ngeliat sumur yang di sawah, takutnya kering airnya. Renata tungguin di sini. Siap, Ya, Pak, siap. ayo ya. Gak. Diam Iya, di Pak. sini. Kita kesini lagi ya, Pak. Satu iya. Hijau juga ya sawah-sawahnya. Wah, emang Bapak Sawah. warisannya tadi. Hai. Gua kira lu tua. Selamat banyak yang udah. Mau diapain ini kira-kira? Gua udah jelas itu mau gua jadiin bini gua. Wah. Siapa nang? Itu, Pak. Dia, Pak. Nyiksarin. Gua kagak nyiksa. Lu gua mau jadiin bini gua. Gak mau, serem. Lu nggak tahu itu siapa yang lu pukulin? Kagak tahu. Ah? Nggak tahu. Rojali anak kau. Nih bapak moyangnya. Terkenal. Bapak Rojali rupanya. Oh, jadi abang yang bernama Rojali. Oh iya. Dia yang kedengeran dari belah sono no. Betul yang sawahnya banyak yang orangnya jagoan nih Rojali. Emang udah kagak salah. Emang udah gua lagi cari-cari yang namanya Bang Rojali. Ini mau ngomong-ngomong lu ngapain berani ngejatuhin pukulan sama anak gua? Hah? Gua aja dari kecil sampai gede kagak berani mukulin anak gua. Jadi begini Bang Rojali, Hah? yang gua lihat tadi gua lagi lewat, gua jalan-jalan ada perempuan di pinggir sawah. Gua kesian. Namanya gua sama perempuan kan nggak punya rasa tega. Waduh. Terus rencananya mau gua jadiin bini gua. Buset. Sini nong. Pak, Lu diapain nong? disiksa, Pak. Nggak diperkosa enggak? Enggak, Pak. Lu perkosa nggak anak gua lu? Kakak. Suruh Cuma dipegang-pegang doang. Pegang-pegang juga nyetrum. Jadi begini Bang Rojali, secara kagak langsung dan secara kagak kebetulan, ternyata emang itu orang yang saya cari-cari. Ternyata. Oh, jadi maksud tuh lu suka sama anak gua. Sampai lu paksa, lu pukul, lu injek anak gua. Jar, jar putih, jar. Jar-jar putih. Jar. Apa itu? Apa itu? Apa itu, Lu Pak? mau nong sama dia? Kagak, Pak. Weh, gua jagoan. Tampangnya. Eh, gua udah kepalang tanggung ngeliat anak gua digebuk sama lu. Jadi maksud abang? Kalau lu benar-benar suka sama anak gua, nih bapaknya lu matiin dulu. Oh. Lu apa lu? Hah? Kenal itu. Lu matiin. Hah? Lu nggak ngojek lu? Jangan begitu. Oh, jadi kalau saya pengen mempersunting ini anak abang, saya harus ngelangkain mayat abang intinya Udah begitu. pasti. Ah, nggak sembarangan kalau gua punya keturunan kalau kagak jago. Wah. Beneran. Eh bang, si bolong dari kampung Duri Ah, yang kagak mundur selangkah pun sama apapun. Kalau si bolong udah punya keinginan, itu harus terwujud. Wow, banyak keras giginya. Lu keras Bolong. gigi lu. Ah, punya biji berapa lu berani lawan si Rojali? Juragan gua banyak bijinya. Ayo, lu lawan ya. Ah, ayo. Apaan? Dia mau lihat. Romanya tangan gua kayaknya rada. Jadi ini kucingnya si Renata pengen ngebelain ponakannya nih. Jelas, ponakan gua. Lawan, Ci. Oh, iya. Jadi abang mau ngetes kemampuan saya? Iya. Ini hari. Yo. Pak. Wah, ya. Apa? Ah, keras. Atuh puguk. Tukang urut tenaganya dilawan. Halo. Jadi bagaimana Bang Rojali? Ah, Jadi bagaimana? apa lu? Berani lawan Rojali lu? Berani. Pegang, Bagaimana juragan? Lawan. pegang lu. Juragan. Ayo boleh pegangin. Wah, jangan. Ada apanya? Rokoknya banyakan dia juga. Jangan tahu. Beresin. Beresin. Apaan itu, Bang? Rap jadah lo. Itu pala begini. Gua bawa jauh-jauh kemari. Eh, itu pala apa pala angsa itu? Malu-maluin gue. Mundur. Eh, Bener nih galak. pala angsa dibawa-bawa kemari. Bang Rojali, Hei, abang jangan ngerasa bangga bisa ngerubuhin anak buah saya. oh, gua bukan merasa bangga. Justru gua merasa sakit hati ketika lu ngejatuhin pukulan sama anak gua. Oh jadi abang sakit hati? Oh iya, ah, kalau lu pengen sama anak gua, berani lu pukul gua, silakan kalau bisa. Oh abang maksa saya harus mukul abang. Iya. Ini bang. Wah, Mana lu? Ah. Macem-macem pala angsa mau ngegodain anak gua. Udah, Bang, udah pergi dia, Bang. Ah, ini begini ya. Ya, Lu sebagai ncingnya Renata, iya. gua wanti-wanti sama lu jaga ponakan lu. Ah, Ya, lu tahu sendiri ini perawan kampung rawa jadi inceran. jelas. Ya, Bang. ini ngomong-ngomong gua mau kebutuhan tanah. Ya, lu pulang aja balik. Ya, Ya, gua ada urusan dulu. Ini ditemenin kan, Bang? Udah, lu sama encing lu pulang ke rumah. Gua mau ada urusan dulu. Ya, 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 Assalamualaikum. Ah, Ya, ya, jaga ini ponakan lu. ya. Hati-hati, Bang. Ya. Kenapa lo? Bang Dodok sebutannya kampung rawat tempat tinggal. Bagian atau dua pikir. Sebelum nengokin kawan atau disapa sama kawan. Baik, ini hari saya merunding sama saya punya anak. Tolong. Mari dong. Ya, Pak. Waduh, ini anak ngerem dulu di rumah. Mari. Ya, Pak. Jadilah. Lu sama bapak jual minyak buat kamu Iya, Pak. juga lu. Ini begini dong. Lu kan udah gede. Nah, jangan begitu. Tidak Ya, Pak. Nah, Takut, Pak, serem banget. ya, lu diajak bicara sama orang tua. Bapak, sawah ada berapa petak? Nggak tahu, Pak. Eh buset, kalau lo lama dia anak gua. Anak orang itu nggak tahu. Anak mah nggak pernah ikut campur sama Bapak. Kalau Bapak ngasih tahu, baru saya tahu. Oh begitu. Boleh kasih tahu. Anak gua udah gede, tapi perempuan takut sama dia. Ya, entah kalau ngelancong makanya lu bawa motor besok. Mana takut, Pak? Ah. Periksain ke dokter Bang Dadang. Ah. Periksain ke dokter. Iya, pencak-pencak gua aja mandul tenang deh. Udah berani lu kawin? Berani, Pak. Wah, berani kau. Oh. Ah, ini begini. Ya, Pak. Sebelum Bapak ajak ke daerah kawan Bapak, Ya, Pak. mau lihat pendapat menjurus. Buat takut lupa. Karena lu anak laki. Insya Allah, Pak. Gua jurus mah kagak bakal lupa. Ah, coba, ayo. Sama Bapak. Ya. Dua tiga jurus anak laki mesti bisa buka. Waduh, Pak. Ini begini tau. Ya, Pak. Jangan dulu. Ya, Pak. Ini hari berangkat ke rumah teman bapak. Siapa? Tengok sekalian lihat sawah. Ya, Pak. Ayo jalan. Ayo. Iya. Iya. Nonton aja nonton. Aduh. Mari lemari. Waduh. Tuh. Cing, siapa itu, Wah, Cing? Waduh, lu tanya lu demen sama dia. Siapa itu, Pak? Orang perempuan. Gua tahu juga, Pak. Pantas aja kalau dibilang boneng lu. Tadi dia nyolek-nyolek. Kenapa, Cing? Lu nyolek. Iya, ternyata. Bukan anaknya Bang Dadang kalau bukan nyelek-nyelek namanya. Bener jagoan. Jagoan. Bang, Ya, saya tumpang tanya. iya. Apa ini yang di belakang ini anak apa bini? Waduh. Ini terus terang aja, Bang. Ponakan ini. Ah, Ponakan. ini coba. Iya, Pak. Gua aja nggak tahu apa gua ngomong. Mbak habis makan nasi, Mbak. Lu tahu aja. Bau tai ayam. Sial. Jadi gua makan ikan asin, bau tai ayam. Bau pete. Nih, anak jeloncong barang tua. Bang, Ya, oh jadi ponakan. ponakan. Waduh, bagaimana kalau anak ponakan abang saya jodohin sama anak saya, abang setuju? Setuju aja saya, Bang. Aduh. Gini, Bang. Gini, Bang. Bukannya saya menolak atau gimana, tapi saya juga masih punya orang tua. Wai, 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 wai. Alangkah baiknya Baba sama abang ini ke rumah aja temuin orang tua saya. Wah. Oh, betul itu. Kemarin dia ngomongin biar enak, dia. Waduh, balik bang. Waduh, Betul, demen bagus, nih. bagus. Abang punya apa bang? Waduh. Di Samsu Wah, buset. Mari gue minta ke belakang. kagak ada. Ah, ini begini. Jadi kalau mau sama Neng, begitu bang, cari Iya, bang. benar. Harus datang ke rumah. Ya, Iya, Bang. Gua lamarin ya, aduh. Apa nih, Bang? Besok bapak bawain ayam atuh. Ayam dari mana, Bang? Ya, Ayam punya. gua nyolong sama Bang Udin. Udah, kalau gitu abang pasti saya bakal satu rumah orang tua Neng. Iya, Bang, betul. Silakan Neng, berangkat. Ayo. Wah, oh. Sini, Iya, Pak. anak mau dituntun mulu demenan. Ah, bisa cewek dari pada kabur, Pak. Perempuan itu dia bilang, kalau mau berjodoh sama saya, tujuannya harus temuin dulu orang tuanya. Kayak apa sih orang? Gimana, Pak? Ayo begini, jangan lama, jangan tenok masalah sawah. Iya, Pak. Berangkat ke rumah si Rajali. Berangkat, Pak. Ayo, Ayo. Waduh, roman-romannya mah masih sepi ini. Ini anak sama kucingnya belum pada balik kali. Coba gua tengok ke dalam. Ayo. Rumah sepi amat ya, Cing. Baba udah pulang belum ya, Cing? Belum. Baba! Waduh, ini Udah pulang, Mbak. suaranya mah suara yang kayak di sawah ini. Iya. Ada di dalam. Apa suara anak gua itu? Ada suara. Nang, Ada di dalam. Mbak! Pat. Waduh, Pak. lu baru nyampe lu. Iya, Pak. Sama bapak juga baru nyampe. Lah, Bapak kapan datang? Lah barusan. Lah, Emang kagak lu lama ketemu. amat ngapain aja ya lu di sawah? Muter-muter dulu nyari piung. Oh muter-muter. Iya. Gini, Bang. Ah. Tadi di Coba sini, gua dengerin. Gini, Bang. Kecil-kecil imut-imut amat lu. Kenapa nong? Di perjalanan tadi sama Ci Yayat, Ah. ada dua laki-laki, Bang. Ini mah kagak jahat, Mbak. Ini mah, Mbak. Jahat kagak? Mbak, Baik, baik. kayaknya mah, Mbak, dia ada maksud baik. Bener ya begitu? Iya. Lu bela-belain. Habis gimana ya? Itu orang jahat apa bukan? Baik, baik. Iya, Mbak, katanya, Mbak. Ah, Rumah. mau ke rumah. Waduh, mana jalan Dah, jauh. Gua haus. Woi. Gua mau minum dulu, ya. Tong, sini. Ya. Mari. Nih. Gua nanya tadi sama Kang Beca, rumah Rojali ini katanya. Iya, Pak. Coba lu ketok. Assalamualaikum dah. Masih, Kum. Assalamualaikum. Ya. Kum, kum. Masuk. Kayak ada suara ya, Ci. Kok Bang Marang? Min. Coba lihat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, ini abang yang tadi. Iya, Pak. Ini sih, ini abang yang tadi. Coba kita bilangin Baba. Mbak, What? Mbak, Mari, mari. ini Mbak. Lu kalau sama wadonan lu brengsek banget pokoknya. Ada tamu. Wah, aku nggak mau ngalah. Sampai muda. Bang, bukan Bang. Ada apa, Nong? Bang, sini Bang. Gua ke belakang dulu beli rokok. Ya, Bang. Tamu Bang, itu tuh dia Bang, orangnya Bang. Dulu. Di luar ada tamu. Iya Bang. Tamunya orang kaya kan lu. Barang-barang Ya. nerima tamu. Sekarang mah zamannya modus. Tahu modus? Lah Bang, coba aja, kali aja orang baik. Tapi katanya mah orang baik, Bang. Orang baik. Iya, ganteng juga, Bang. Aduh, enggak bener. Ini Iya. ini ponakan lu ketahuan ganteng dah. Gua udah lihat tadi ada mbak tuh. Emang lu seneng, Neng? Iya, coba Saya kata coba sekutu, coba. Mbak. Apa, Bang? Temuin, Mbak. Coba, Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Oh iya. Bang Rojali. Iya. Wai wai wai. Ini Bang Dadap. Gua dadap. Oh, ini siapa Bang Dadap? Anak Oh, anak. bakal mertua. Wah. Salim, lu udah kenal sama dia lu. Iya, Mbak. Ah, Salib mertua. lu tadi jajanin apa lu? Bang cilok doang juga lu. Ya lumayan, Mbak. Cilok Mbak. ini, Mbak. Eh, Suruh saling lagi katanya, Bang. Nah. Ini calon mantu yang begini nih. Supaya dia hatinya terikat sama lu. gua sampai bengek, Ah. sampai di ulang balik kalian gua. Iya, Bang. Bang. Weh, Saling lagi, Bang. ini lama-lama sengklek tangan gua. Pegangin aja, pegangin. Bang, Woi. Harus dah. Bang. Oh. lu ngapain tangan anak? Lu ngapain mau aja tangan lu Ada dicium? apa suruh salim semua? Oh. Oh, kamu suruh malim di situ. Ah. Bang Dadang, Ngomong-ngomong abang ada di rumah. alhamdulillah. Ayo, Cang. Saya ada. Ya, Bang. Eh, duduk. Udah jangan salim mulu kan tabokin lu. Nah, ini begini. Bagaimana? Kenapa lu ngerti dulu? Kenapa lagi gua? Nggak tahu, Bang. Iya. Ayo. Buat jalan dari kaki lu. Enggak, enggak. Ah, Kamu nyepeda dulu. ini begini Bang Rojali. Ya, bagaimana Bang Dadang? Berhubung di jalan saya ketemu sama Anak saya. anak abang. Oh, anak saya atu-atunya ini. 35 merepot. Bapak bagian. Ya, ilah. Ah, ini begini Bang. Bagaimana maksud Bang? Bagaimana kalau anak abang siapa namanya? Ini Renata anak saya. Er, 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 er. Re, re. Oh, Renata. Nah, jangan er, er, er. Renata mau berjodoh sama anak Eh, ntar dulu Bang. ah Nah, ini begini, Bang Dadap. Iya. Yang namanya saya jagoan dari Kampung Rawa. Andai kata saya punya mantu kurang-kurang yaitu masalah pukul, saya bakal suruh pulang. Wow, anak gua jagoan. Oh, anak Bang Dadap jagoan. Jagoan. Wah, Ah. Jadi kalau anak saya bisa pukul, berjodoh sama Oh, kalau andai kata ini hari saya bisa rubuh sama anak Bang Dadap, saya sekarang juga saya nikah. yang mana bakal nikah sama anak saya? Oh, mau pilih yang mana? Waduh. Yang mana dong? Tinggal tunjuk aja. Ah, anak Bang Dadap mau dinikahin sama ini apa mancingnya? Kemari bang, bicaranya di luar, di dalam nanti kena kelas. Ya, Jadi kalau anak saya bisa pukul, ya, jatuhin kucing atau Bang Rojali ya. berjodoh. Saya hari ini saya jatuh, hari ini juga saya nikahin. Oh, jadi hari ini jatuh, Hari ini saya nikahin sama anak saya. Jangan berangkat. Dua orang. Ya. Up. Why, why? Ya, Cakep permainannya nih. Waduh. gua kagak sangka, gua kagak duga Iya, nih anaknya. Perut kedut tapi lincah. Saya bilang anak jagoan. Licin, Jagoan. Jadi abang merasa juara jagoan. Bang Dadang. Ah, itu baru cingnya. Jadi, Nih, Rojali kalau belum kena pukul, belum bakal dinikahin anak Bang Dadang. jadi itu berhenti ya. Ya. Saya turun tangan. Ini Bang Rojali sama Bang Dadang mau ngadu. Oh, ayo kapan waktu mau ngadu sama Sekarang. Rojali? Wah. Wah. Op, Ah, begitu. Lu benar, waduh. no, waduh, Bagaimana Bang? Bagaimana Pak? jempol no. Bang, Bapaknya jagoan, anaknya jagoan. saya percaya Bang Dadap. Oh, betul. Ah, Ayo. Kenapa? ah, ini hari begini Bagaimana? Bang Dadap. Ah, Ah, kalau Bang Dadap persyaratan udah, saya bilang top markoto. udah merasa cukup. Ya, saya nggak perlu bawa duit yang gede. Ah, Yang gede nggak perlu saya duit yang enggak, gede. yang enggak mau dilihat latar belakangnya. Oh nggak, saya kalau anak saya nikah nggak mau dibawain duit yang gede. Oh, yang kecil. Yang penting banyak. Kecil. Apa yang mau yang duit gede? Ah, jangan saya Pak. Kita belum kredit. Kalau jual, Dua kali bayar. waduh. Jadi enggak mau yang kecil. Oh nggak mau yang gede. Yang penting Apalagi saya ya. punya mantu yang penting latar belakangnya. Salim lu, salim sama bapak lu. Oh, Ngono salim sama calon laki lu. Masih malu malu. Salim. kalau begini begini aja. Ya. Anak udah mau dong. Mau. Banget. Udah oke. Rugi itu babas rodo. Ya, Banget kagak lagi. udah kagak mau kayak gua. Wah, apa tuh? Bilang juga apa? Oh, kalau begitu, Bang, ayo kita nikahin. Ayo. Ayo. Nong. Ah. Ayo. Ayo, ya. Ya. Ya, demikian tadi cerita singkat selama pandemi grup sahabat Bang Dadap cukup sampai di sini. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.